D'Affekotenhonorairen sinn an der Praxis en Hindernes fir e fairen a gerechten Accès vun de Bierger un d'Justice. Hei zu Lëtzebuerg, contrairement zu anere Länner, déi ronderëm eis leien, muss effektiv ëmmer all Partei säin Affekot bezuelen, egal ob se e Prozess gewënnt oder verléiert. De Riichter kann, dat ass en Artikel vum Code de procédure, muss awer net, eng vun de Parteien zu enger Indemnité de procédure verurteelen. Dat ass e Beitrag zu deenen Affekotekäschten. Fakt ass an der Praxis, datt esou eng Indemnité de procédure seele gesprach gëtt. Et gëtt oft keng gesprach a Fäll, wou een et net kann novollzéien. Wann eng gesprach gëtt, kann een oft net novollzéien, firwat dee Betrag an net dee Betrag. A virun allem geet déi Indemnité de procédure an der Praxis ze soen ni duer, fir déi Affekotekäschten ze decken. Et muss een einfach emol kucken, wéi vill Zäitopwand mat esou Prozedure verbonnen ass. Ech denken u ganz banal alldéiglech Affären, de Masuttshändler, dee seng Facture muss akloen, deen op d'Friddensgeriicht muss goen, dee sech muss zweemol deplacéieren, deen zweemol zwou oder dräi Stonnen do verbréngt, oder eben en Affekot dohinner schéckt, deen dat fir e mécht, net bezuelte Loyeren, onkontestéiert Affären, wou een dann awer, wéi gesot, entweder seng Zäit oder seng Sue verléiert. Haut ginn d'Affekotenhonorairen zu Lëtzebuerg no 4 Kritäre berechent. Dat eent ass den Zäitopwand, dat anert ass d'Renommée vum Affekot, dat drëtt ass d'Resultat an dat véiert ass, also d'Resultat, dat véiert ass d'Fortune vum Client, déi matgerechent gëtt. An dat ass genau D'Ursaach, genau dee komplexe System do ass d'Ursaach, firwat datt bis elo dee System vun der Indemnité de procédure agefouert ginn ass, déi einfach engem Riichter et discrétionnairement, ech soen arbitrairement, erlaabt, fir eng Indemnité de procédure ze sprechen oder net. Elo ass et awer esou an der Praxis, de Conseil de l'Ordre vum Barreau, wann deen Honorairen taxéiert, baséiert en sech ëmmer méi oft reng op déi Zäit, déi ee verbruecht huet mat engem, mat engem Dossier, also reng op d'Stonnen, déi geschafft gi sinn. Et kann ee sech also froen, ob et net méi richteg wier, en Tarif anzeféieren, genau wéi och aner Indépendanten hir Prestatiounen tariféiert sinn, notamment den Dokteren hir, an ze soen, ma mir maache wéi an Däitschland eng Aart Gebührenordnung, déi zum engen eventuell e Fix virgesäit fir gewësse Prozeduren, zum anere laut Streitwäert d'Honorairen, déi kënne verrechent ginn. Dat géif eis erlaben, de Code de procédure dohigehend ze änneren, datt ee seet, ma et gëtt net méi eng arbitraire Indemnité de procédure, mee et gëtt eng Regel, datt eng Partei, déi e Prozess verléiert, muss där anerer Partei, där obsiegender Partei hir Affekotekäschte bezuelen. Wat wier d'Konsequenz? Fir d'éischt emol hätte mer eng grouss Entlaaschtung a mengen Aen vun der Justice, well ganz vill farfelu Prozesser net méi géife gefouert ginn. Wann ee misst fäerten, et misst ee fir d'Honoraire vun deem aneren sengem Affekot opkommen, besonnesch an deene Fäll, wou deen, deen u sech eng Assistance judiciaire huet, dat heescht den Affekot selwer vum Stat gestallt kritt, also selwer kee Risiko huet, seng eegenen Affekotenhonoraire mussen ze bezuelen. Zweetens géif de Stat Sue récupéréieren, nämlech genau an deenen dote Fäll, wou de Stat den Affekot bezilt iwwert d'Assistance judiciaire, kréich e jo da, wann déi Partei gewënnt, iwwer déi Gebührenordnung do déi Honorairen zréck, anstatt datt se géifen zu Laaschte vum Steierzueler bleiwen. An Et evitéiert een och Fäll vun Abüen, déi bekannt si bei der Assistance judiciaire, wou verschidden Affekote fir récurrent Prozedure riseg Sommen an der Vergaangenheet facturéiert hunn. Do si Fäll bekannt, wou Zéngdausende vun Euroen de Mount fir récurrent Prozedure wéi zum Beispill Refugiésrecourse facturéiert goufen. Virun allem awer, an et ass dat, wat wichteg ass, géif den Accès un d'Justice an eisen Aen méi gerecht a méi fair ginn. Grad och just fir déi Leit, déi ze vill verdéngen, grad just ze vill verdéngen, fir eng Assistance judiciaire kënnen ze kréien, déi awer musse ganz staark bludden, wa se en Affekot engagéieren no der heuteger Politik vun der Fixatioun vun den Honorairen. Dat ass dozou, wou mer wollten als adr dem Justizminister seng Meenung an seng Gefiller héieren. Just ganz kuerz, ech mengen, ech huelen Acte dervun, datt de Minister net drun denkt, an iergendeng Reformrichtung ze goen, fir datt déi Partei, déi e Prozess gewënnt, kann hir Affekotekäschte récupéréieren. Mir sinn en désaccord op de faktesche Punkt vum Artikel 240, wat fir eng Indemnité de procédure gesprach ginn. Do wier et da vläicht emol eng Iddi, fir en Audit ze maache vun den Urteeler. Da gesitt Der selwer, wéi inéquitabel. dat gehandhaabt gëtt, wéi Leit, déi zum Beispill eng Masutsrechnung akloen, also e ganz klore Prozess, keng Indemnité de procédure kréien, an aner Justiciabelen, wou zum Beispill en Dierwiechter just e Feeler gemaach huet an enger Zoustellung, zu 1.000 Euro Indemnité de procédure verurteelt ginn. Ech kinnt Iech elo hei während enger Stonn Beispiller opzielen. Ech mengen, do wier wierklech, wéi a ganz ville Saachen, en Audit qualitatif vun der Justice néideg. Et geet net duer, fir sech ëmmer nëmmen hanner Prinzipien ze verstoppen an ze soen, ma do hu mer en onofhängege Gremium, deen do eppes fixéiert. Et muss een och kënnen hannerfroen, wat do decidéiert gëtt. An dat ass an der Praxis fir ganz vill Leit hei am Land en Hindernes zum fräien Accès zur Justice.